Pemerintah Kota Banjarmasin mengambil sikap mendorong pelaksanaan pembelajaran tatap muka terbatas pada tahun ajaran baru 2021-2022 nang dimulai bulan Juli 2021. Mengingat secara keseluruhan wilayah Banjarmasin berstatus hijau, hanya tinggal sebagian nang bejona oren, karena kemajuan dunia pendidikan ini merupakan tanggung jawab pemerintah. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Pemerintah mendorong pelaksanaan pembelajaran tatap muka terbatas pada tahun ajaran baru 2021-2022 nang dimulai bulan Juli 2021. Pemerintah Kota Banjarmasin pun mengambil sikap untuk tetap melaksanakan pembelajaran tatap muka, mengingat secara keseluruhan wilayah Banjarmasin berstatus zona kuning wan hijau, hanya tinggal sebagian nang berzona orange. Karena kemajuan dunia pendidikan ini merupakan tanggung jawab pemerintah. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin, 12 Juli 2021. Menurut Ibnu Sina, pemerintah kota pun memahami bila ada sebagian warga nang masih khawatir anaknya mengikuti pembelajaran tatap muka, sehingga pemerintah kota menghimbau sekolah-sekolah di Banjarmasin nang telah bisa melaksanakan pembelajaran tatap muka harus tetap melaksanakan pembelajaran secara daring, agar peserta didik nang masih belum bisa mengikuti pembelajaran tatap muka masih bisa mendapat materi pelajaran secara daring. Dan juga memang ada aturan SKB 4 Menteri bahwa itu dibolehkan. Nah, walaupun Jawa Bali kan memang PPKM darurat. Nah, sementara di daerah-daerah yang zonanya masih hijau, itu diperbolehkan saja. Ya. Jadi kita ini aja lah, kita pantau terus dalam seminggu ini. Terus melakukan pemantauan, Pak. Siap. Ya, mohon dukungannya. Orang tua juga mudah-mudahan tidak stres di rumah. Anak-anak juga, yang tahun kemarin anak-anak itu naik kelas tapi tidak tahu sekolahnya di mana. Ya. Kemudian karena ada kewajiban tidak boleh ada yang tidak naik kelas, semua naik kelas. Walaupun, dan kami sangat menghargai orang tua yang tidak ingin misalnya anaknya turun PTM, sekolah tetap memfasilitasi dengan daring. Ya, itu silahkan, itu soal pilihan aja. Ya, saya kira. Ada berapa sekolah, Pak, yang di zona oranye itu, Pak? Ditunda itu, Pak. SD cuma satu, SD satu. SD satu. SD satu, terus SMP? Kalau SMP ada empat. Ada empat. Oh, ada empat. Apakah ada satgas khusus, Pak, nanti mengawasi sekolahan, Pak? Di masing-masing sekolah sudah ada satgas. Ya, baik guru-gurunya dan juga pemberdayaan OSIS. Sementara itu, sekolah nang berada di kelurahan nang berstatus zona orange untuk tingkat sekolah menengah pertama ada empat sekolah wan satu sekolah dasar.